Temaşvanên hêja ji do ve zarokekî li taxa Neşwayê di çemê Xabûrê de bin av bûye. Tîmên hawirçûnê niha di nava lêgerînê de ne wek hûn van dîmenan de dibînin. Ev tîmên hawirçûnê ne ku ji do ve dest bi lêgerînê di nava çemê Xabûrê kirine. Li gorî malbata Mihemed ku navî Mihemed e 12 salî ye ku dibêje Do wî û kurê apê xwe di nava avê de dilîstin. Di encamê de lawê wan noqî avê bûye, ji do ve termî wî nehatiye dîtin. في طفل غريق من حي النشوة العمره 12 ل 13 سنة من امبارح غرق عملية البحث جارية من الصباح اليوم لحد الآن والصراحة الغواصين عم يعانوا من عدم الرؤية المي موحلة وأرضية النهر كلها محل مكبات صايرة عم تعيق عمل الغواص وعم يحاولوا الشباب قدر استطاعتهم يحاولوا يعثروا على الجثة. نصيحتك للأهالي؟ والله نصيحتي للأهالي أنه يتداركوا ويشوفوا كل يوم في حالات غرق. Belê ev yek ji endamên vê tîma hawirçûnê ye ku bi rastî dibêje ji ber av pir hinkî xurt e ew pêşiya xwe nabînin. Dibêje hêviya me jî ji kesên li derdora vî çemî heye ku haj zarokên xwe hebin. Yanî dibêje bûyera ku çêbûye ji ber ku ew zarok di nava avê de xwestiye avjeniyê bike lê di encamê de du zarok bûn yek ji wan yanî hate xelaskirin yê din jî noqî avê bûye yanî heta niha termî wî nehatiye dîtin.